No sikakat mabagyo ti panagbiag, anat kayat mo nga location mo, adda ka di outside of God's will or in the center of God's will. No umay ti pagyo ti panagbiag, would you be outside adda ka derwar iti God's will no di center of God's will? Di ba? Tinaminsan ket na paliiw ko di eye of the storm. Amoy di eye of the storm, di mata ti bagyo. Putno kakabsat, malawlaw iti angin ken kulem ngem di eye of the storm kakabsat ket mayat. You know, in the center of God's will, in the eye of a storm, the Lord watches over you. Isong ano umay ti bagyo kakabsat, nasaysayat nga dakay di sentro ti pagayatan ti Apo. Ngem tay agbibiyag kakabsat nga maikaniwas ken makapaledda ang ti Apo dagi jar aramiden tayo. Gagangay mo't lang ag problema ka, akat adda ka dapat ijay arakop ti Apo. Hanga dete kas kalapro di galsan nga imadayo ti Apo. Narigat ti adot problema na ngem na nalaglagan no adda ka iti sidong ti pagayatan iti Apo. So anyway, in verse number 26 and 27, the Bible says, they mount up to the heaven. Digiti kanu allon kunana, kitagpalangit sa damanen agpababa. Ala nakit-kita yung siguro kakabsat, digiti mabasbasa, kenno digita makit-kita yan ta YouTube, digiti barko kakabsat, nga nagngangato nga daluyon. You know? Agpangato, ti langit, santo agpababa, dagiti daluyon da, umalimpatok da, nga agpalangit, sa damanin agpababa, kadagiti kunggan, ti kararwada, malunag, gapot da, nagmabaros ti danag. And at that moment, nothing matters in you. Awan sabali nga nasisita king kano, di masolbar di problema. Am I right? Uri na imas ta kanem, hamuunay maimas mangan, aging gangahan na masolbar di problema. Uray na imas de, uray na pintas na pagturukam. Nuhan pa'y nga nasolbar di problema kakabsat, hamu mananam day comfort di pagturukam. Nothing, no convenience and no comfort in life can ever comfort you until the problem is solved. Mabaros kakabsat iti danag. But you know what? In the storms of life, dito iti gayam nga makita kakabsat, tinaisang sangayan nga bilag kan ingel ni Apo Diyos. We often do not like the storms of life. Hante ikayat kakabsat numabalbalin. But it is where we can often see God's power. I will show to you from the scriptures. If you really want, listen here. No kayat mo nga talaga nga ma-experiensya kan mapanagnagan. Tinagpaiduma ka na isang sangayan nga bilag ni Apo Diyos nga mabalin na nga ipakita kakabsat. You've got to go through storms. Kailangan nga ti Apo ipalasat na dagiti adu nga bagyo itibiyag tayo kakabsat. So this tells us tonight that as God's people, masapol nga rod nga isagana tayo nga kang kanayon ti bibiyag tayo kadagiti agsasaganad nga bagyo aging nga dinatay alaan ti Apo. Di kay makita kakabsat nga adun ti limabas nga bagyo ti Pilipinas. Kahit nakasad ka di nga sawen, awanton ti sumangbaypay nga bagyo. So you have to build your house not because of the recent storms, but for future storms. Papigsaon ta pamatim ita. Saan nga gapo ka digiti naglabas nga bagyo? Ngem antisiparam dagiti sumaganad pay nga bagyo nga umay iti panagbiag mo. So nga iti daytoy nga church kakabsat, amin tayo nga anak iti Apo. Ti pamati tayo masuot. All of us in the HBBC family, our faith will surely be put to test. Because it is where we can experience the power of God.